Enhlana sezansi ngiyababingelela abenkosi nina bakadlungwane wombelebele udlungwane odlunge emanxilumeni kwaze kwasa amanxilume sibekelana utekula abafazi bakaNomgabi betekula behleze emlovini bethi uShaka kayibusa kayibankosi kanti ilapha yokunethezeka khona nina bakandaba omhle kakhulu uNdaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe igwija likamdlaka ligwegwe lijeza abasini bengoma inkomo yakhala emthonjaneni izwe zonke zayizwa ukulila uhlanyo olusemehleni amadoda uNomakhweli Ngonyama lona ubingelelayo ngumntungwa kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube ngethemba nisaphila nina bezulu eliphezulu cha sisaphila thina emantungweni sisaphila kwaKhumalo ake sibheke nina beqhawe Amabutho enkosi uMjokwana kaNdaba inkosi uSenzangakhona kaJama uyise wesilo sakwaDukuza isilo uShaka kaSenzangakhona nina beqhawe uma ubuka Amabutho enkosi uMjokwana kaNdaba iningi lawo abuthwa ngo-1816 nina beqhawe nina bezulu eliphezulu okuwunyaka ke futhi okuhlawumbiselwa ukuthi ke inkosi uMjokwana kaNdaba yakhothama ngawo unyaka ka-1816 nina beqhawe ake siqale ke ngamahombe nina beqhawe amahombe ke ayebuye ke aziwe ukuthi ke awumbelebele nina beqhawe kuthiwa ke leli butho leli ke labeke liyintanga ke yelembe nina beqhawe labeke liyintanga yesilo ke sakwaDukuza kuyileso sizathu ke isilo sakwaDukuza sibongwa ukuthi ke sekudlungwane wombelebele nina beqhawe nina bezulu eliphezulu umbelebele ke wawubuye waziwe ukuthi uma ungamahombe nina beqhawe wabuthwa ngo-1816 ubuthwa inkosi uSenzangakhona kaJama nina beqhawe iningi leyinsizwa zombelebele zayikade izalwe ngo-1775 kuya ke ku-1785 nina beqhawe ibuthweni ke lombelebele kwakukhona nabantwana basendlunkulu abantwana otokotoko abantwana omaphitha abantwana odomba kanye ke nabanye ke abantwana ngikhuluma ke abantwana ke benkosi ke usojiyisa kaJama nina beqhawe nina bezulu eliphezulu abantwana basendlunkulu ke laba engibabalayo nina beqhawe umbelebele ke wazala ke ibutho elabuthwa ke isilo ke umpande ngeminyaka ke yama-1840s nina beqhawe ibutho ke okuthiwa ke indaba kakawombe nina beqhawe indaba kawombe ingane zombelebele ke lezo ingane ke zamahombe ke lezo zabuthwa ke isilo ke umpande isilo sakwaNodwengu nina beqhawe nina bezulu eliphezulu embelebeleni ke futhi ke kwabe kukhona nensizwa insizwa ke kwahamba ke yagcina ke isizakhele ke igama yagcina ke isibeke ke induku ke ebandla insizwa kaNtshangase ke okuthiwa ke umdlaka wakaNtshangase umdlaka kaNcidi wakwaNtshangase wayewumbelebele nina beqhawe umdlaka kuyileso sizathu ke phela ke ebongwa ke ukuthi ke uphangela umbelebele yona ke insizwa ke lena ke eyabe ke undunankulu ke welembe yona ke eyabe ke iphaka ke izimpi zelembe nina beqhawe yaphaka impi yasemampondweni ziningi impela ke izimpi ke eyayiphaka nina beqhawe yaphaka futhi ke impi ke yahlasela ke unxaba kaMbekane ziningi izimpi ke ezaphakwa ke undunankulu ke umdlaka wakwaNtshangase nina beqhawe nina bezulu eliphezulu babe babili ke omdlaka ke nokho wayekhona ke nowakalanga yena ke wabe ke ewufasimba okuyibutho ke labuthwa ke isilo ke uShaka isilo ke sakwaDukuza nina beqhawe umbelebele wawubuye ke waziwe ukuthi ke uhamahombe wathi ke ngenkathi ke usuganwa ke umbelebele waganwa ke yibutho ke lesifazana ke elalibuye ke elalaziwa ke ukuthi ke liyintshuku kaMadango nina beqhawe ibutho ke lesifazana ke lelo khona ke ukushayisana ke kwembono ngaleli butho ke leli ke intshuku kaMadango abanye bathi kwabe ke kuyibutho labathethwa nina beqhawe abanye bathi cha kwabe ke kungela kwaZulu ke leli butho ke intshuku kaMadango nina beqhawe nina bezulu eliphezulu asihlabele mgamba kwethu ibutho ke lesibili ke elabuthwa ke inkosi ke uMjokwana kaNdaba intontela nina beqhawe intontela ke yayibuye ke yaziwe ukuthi uDiba Inhlangu nina beqhawe noma ke uJubi Ingqwanga nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ke intontela ke kwakukhona kuyo ke iqhawe ke lesilo ke uDingane iqhawe ke uNdlela kaSompisi wakwaNtuli kwakukhona kuyo ke futhi ke noHlathi wakwaNtshangase osotobe kaMpangalala wakwaSibiya ziningi insizwe ezayisentonteleni onongila wakwamabaso ke wasemantungweni ziningi ke insizwe ezayisentonteleni nina beqhawe nina bezulu eliphezulu
nina benkosi. Intontela ke nawe yabuthwa ke ngo-1816 iyinsizwa ke zentontela ke iningi lazo zayikade izalwe ke ngo-17 85 kusuka ke ngo-1785 kuya ke ku-1790 nina beqhawe yabuthwa ke ngo-1816 ke intontela nina beqhawe. Yathi ke uma ke isiganwa yaganwa ke usiba ke lukaMjokwana, ibutho lesifazana ke leli ibutho ke elayo ke inkosi ke uSenzangakhona nina beqhawe ke usiba ke lukaMjokwana nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Asihlabele emgamo ke singene ke ebuthweni ke elilandelayo umgamule ke ibutho ke elilandelayo umgamule ke wawubuye ke waziwe ukuthi uDlambedlu. Yebo, uDlambedlu ngiyazi abaningi ke uDlambedlu ke silazwela ke silweni ke sasemgungundlovu sazi ukuthi lwabuthwa ke indudumo yasemgungundlovu. Cha, nenkosi ke uMjokwana kaNdaba nayo ke yalibutha uDlambedlu, lwalubuye ke lwaziwe ukuthi umgamule nina beqhawe nesilo ke umpande salibutha uDlambedlu, nesilo uShaka salibutha futhi ke uDlambedlu nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Iningi ke leyinsizwa ke zoDlambedlu uDlambedlu ke lwenkosi uMjokwana kaNdaba zayikade ke izalwe ngo-1790 ke kuya ku-1795. Nalo ke uDlambedlu ke lwabuthwa ke ngo-1816 nina beqhawe. Lathi ke uma seluganwa lwaganwa ke ibutho ke lesifazana, ibutho ke layo ke inkosi ke uMjokwana kaNdaba ibutho ke umcekeceke nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ke nina benkosi. Konke ke lamabutho ke la intontela lamaviyo ke lana ke amabili ke intontela kanye ke noDlambedlu ayaziwa ke ukuthi ke ayizimpohlo ngaleso sikhathi ayedume ke ukuthi ayizimpohlo nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Ayekhona ke nokho ke namanye ke amabutho ke amaviyo ke ayengena ke ngaphansi kwazo ke izimpohlo. Ngisho ke lawo mina ke engiwakhumbulayo nina beqhawe noma ke engiwacoshe ke kule inqolobane ke lezi ke eziyincwadi ke inqolobane ke zoStuart ke inqolobane ke zoBryant nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ke incwadi ke eziqukethe ke umlando ke wakwaZulu nina beqhawe. Kulapho ke engicoshe khona ke nami, kodwa ke kuthiwa ke ayemaningi ke amabutho ke enkosi ke uMjokwana kaNdaba nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Ake ngimeke lapho nina beqhawe ke nina bezulu eliphezulu. uDlambedlu lwaganywa ke umcekeceke njengoba bese ngishilo nina beqhawe. Imizi ke yenkosi ke uMjokwana kaNdaba kwakusesiklebheni kanye ke nakwaZondela, kanti ke umuzi kayise lapho ke yakhulela khona kwakukwaNobamba nina beqhawe ngasemakhosini nina bezulu eliphezulu. Umuzi ke wenkosi ke uJama nina beqhawe kwaNobamba. Ake ngimeke lapho, baphile abenkosi, baphile abakaMjokwana kaNdaba. Usala kutshela, usala kunyenyezelwa, into ethe golo engantizamkhonto kithi kwamalandela. Siyabonga kakhulu nina bezulu eliphezulu, niphile nje.